Il existe déjà une multitude de vidéos qui vous expliquent comment créer un voice tag. Les créateurs de ces vidéos vous diront qu'il n'y a pas de règle établie pour le voice tag, vous pouvez faire ce que vous voulez, ajouter peu importe l'effet que vous voulez, et ils ont raison. Mais moi dans cette vidéo j'aimerais vous partager une méthode en 3 étapes qui vous apportera à coup sûr un voice tag de qualité pour protéger vos prods et qui sera facile à faire dans FL Studio et surtout gratuit avec les plugins natifs de FL Studio. Donc sans plus attendre, je vais enregistrer ma voix et puis on va passer sur FL Studio pour vous montrer ma méthode en 3 étapes pour faire un voice tag de qualité. Vous êtes prêts? C'est parti! Just enjoy. Just enjoy. Just enjoy beats. Just enjoy beats. Ok, donc nous voilà sur FL Studio, donc j'ai importé l'enregistrement que j'ai fait de ma voix dans la timeline, et puis ici on va isoler seulement un morceau de ma voix que je trouve sympa. Donc on va double-cliquer sur notre sample, on va l'ouvrir dans Edison en faisant Edit in Audio Editor, et puis ici si on lance une lecture, on a nos samples. Just enjoy beats. Just enjoy beats. Ok, alors moi j'aime bien celui-là, donc on va le sélectionner. Si je fais play, Just enjoy beats. Donc une fois que je l'ai bien sélectionné, je peux le glisser directement sur ma timeline. Donc là, cette fois-ci, j'ai mon sample de voix, donc je peux le renommer Voice Tag. Voilà, je double-clique, je peux le normaliser, et puis là, si j'écoute, Just enjoy beats. Just enjoy beats. Alors dans ma méthode, pour avoir un joli voice tag, il faut le séparer en 3 parties. Donc on va avoir une partie introduction au voice tag, donc ça sera la partie avant le voice tag. Donc toute cette partie ici, c'est ce qui va servir à amener le voice tag sur la prod et le rendre le plus smooth possible. On va avoir ensuite la deuxième partie voice tag, donc c'est cette partie là où je parle, Just enjoy beats. Et enfin on va voir la troisième partie, c'est la sortie du voice tag, donc c'est la manière dont le voice tag va s'estomper et va se fondre avec la prod. Donc je vais vous montrer tout de suite comment créer chacune de ces étapes de manière à rendre le tout joli. Allez, on est parti par la première étape qui est l'introduction. Donc dans un premier temps, on va essayer de rendre le voice tag le plus smooth possible, et pour cela on va utiliser de la reverb en reverse. Je m'explique. Donc dans un premier temps, vous allez adresser votre voice tag à un insert de votre mixeur. Donc moi je mets le 2 que j'ai renommé voice tag. Dans cet insert qui est par défaut vide, vous allez lui rajouter une reverb. Donc je vais prendre une reverb de FL Studio parce qu'on va faire ça uniquement avec les plugins intégrés à FL Studio. Une reverb 2, et puis on va mettre beaucoup de reverb, on va élargir le wet et élargir la taille. Donc cette fois-ci, si je mets play, Just enjoy beats. Donc là on voit bien que c'est le tag entier qui est noyé complètement dans la reverb, et nous on a dit qu'on allait parler dans un premier temps de l'introduction. Donc pour l'amener progressivement, ce qu'on va faire, c'est qu'on va sélectionner un bout de l'introduction, cette partie. Voilà, donc on a sélectionné uniquement cette première partie du sample, et puis là on va faire un CTRL-ALT-C. Donc ça permet de faire quoi? Ça permet d'exporter justement cette partie en wave. Donc si je fais start, hop, il m'a créé automatiquement le sample rempli de reverb justement de cette sélection. Donc cette fois-ci, si j'écoute que la sélection, on n'a que le je et la reverb. Donc cette fois-ci, on va double-cliquer sur celui-ci, on va lui mettre en reverse, que je le place avant mon voice tag, et puis que je désactive la reverb qui est sur le voice tag, et cette fois-ci, Just enjoy beats. Ok, donc là on entend tout de suite qu'on a une introduction. Just enjoy beats. On entend que la fin est un peu trop brute, donc ce que je vais faire, c'est que dans un premier temps, dans le declicking mode, je vais mettre smooth, et je vais déplacer ce point de manière à rendre plus smooth la fin. Just enjoy beats. Ok, donc maintenant qu'on a une belle introduction en reverb reverse, on peut lui ajouter encore quelques effets sympathiques qu'on entend généralement dans les tags de producteurs, qui sont les effets un petit peu saccadés. Donc pour cela, on va faire un double clic sur le sample, on va l'adresser sur un autre insert, par exemple le 3. Dans le 3, je vais effacer tout ce qu'il y a par défaut, et on va rajouter dans les effets un petit Fruity Pan-O-Matic. Donc cette fois-ci, dans ce plugin, on va jouer sur la LFO, qui signifie Low Frequency Oscillator. On va mettre le taux de l'effet à fond, la rapidité à fond, et on va jouer sur le volume. Donc là, si je fais play, Just enjoy beats. Donc là on entend bien que ça saccade, c'est l'effet recherché, mais c'est trop fort. Donc la méthode est l'automation. D'ailleurs j'ai fait une vidéo il y a pas longtemps qui vous explique comment faire une belle automation. Donc pour faire une automation, vous allez simplement cliquer sur l'effet, créer Create Automation Clip. Donc ici on retrouve notre automation, donc qu'au début on va réduire l'effet, et à la fin seulement on va activer l'effet. Donc ça devrait donner comme ça. Celui-là je vais le mettre vraiment au minimum, comme ça. Just enjoy beats. On va adoucir la courbe. Just enjoy beats.
Ok, donc maintenant j'aime bien mon introduction, je trouve elle est efficace. Bien sûr j'aurais pu rajouter d'autres effets, comme peut-être un EQ, du delay, etc. Mais bon, pour ce tuto on reste dans l'efficacité, on va s'intéresser maintenant au voice tag. Alors le voice tag, pour rappel, je l'ai mis dans l'insert numéro 2. Ok, alors dans un premier temps, si on réécoute le voice tag, à la fin il y a le mot beats. Just enjoy beats. Et on entend que le mot beats, les S, c'est une consonne très agressive et on va essayer de la diminuer. Donc pour enlever la consonne agressive qui est le S, on va tout simplement ouvrir un EQ directement dans notre insert numéro 2, là où on a mis la prod. Donc un petit EQ, un EQ classique de FL Studio, le paramétrique EQ2. Je le grossis un tout petit peu. Just enjoy beats. Donc avec ce point là on va chercher la fréquence où il y a le S. Just enjoy beats. Just enjoy beats. Donc une fois qu'on a identifié la zone, il suffit de baisser un petit peu, moins 4 dB. Just enjoy beats. Voilà, donc si on fait une comparaison avant-après, donc avant, just enjoy beats. Après, just enjoy beats. Donc on entend bien la différence, le S est beaucoup moins agressif. Donc une fois qu'on a fait ce petit traitement, on peut maintenant ajouter des effets créatifs. Donc moi dans un premier temps j'aime bien mettre un compresseur qui va réduire la plage dynamique de la voix. Donc pour cela vous prenez un Fruity Limiter, vous allez dans la partie compression, vous allez réduire le seuil, vous mettez un petit ratio, vous mettez un ratio de 2:1, c'est pas mal. Vous augmentez le gain make-up de 3 dB, et puis là cette fois-ci si on écoute Just enjoy beats. Donc sans l'effet ça donne ça. Just enjoy beats. Avec compresseur Just enjoy beats. On entend tout de suite que ma voix est plus présente. Si vous n'avez pas bien compris, je vous invite à regarder mon tuto sur la compression. Maintenant, un deuxième effet sympathique, c'est de rajouter la reverb, mais cette fois-ci beaucoup moins forte que la partie introduction, donc je vais baisser le weight, je vais réduire la taille, je vais réduire l'effet ici. Just enjoy beats. Just enjoy beats. Ok, là j'aime bien. Maintenant, un effet que j'aime bien, c'est de rajouter un effet ping-pong à droite et à gauche. Donc pour cela, vous prenez un Fruity Delay 3. Ici, vous allez chercher le preset ping-pong. Et cette fois-ci, Just enjoy beats. Une fois qu'on a fait ça, on va faire une automation de manière à que l'effet ne s'applique pas au début du voice tag. Donc pour ce faire, comme d'habitude, on fait un clic droit, Create Automation Clip. Et puis cette fois-ci, sur toute la première partie, on met pas d'effet. Just enjoy beats. Just enjoy beats. Je vais pas le mettre à fond à la fin. Just enjoy beats. Très bien. Donc si j'écoute l'intro et la suite. Just enjoy beats. Et puis pour la fin, on va réduire doucement l'effet. Just enjoy beats. Ok, là on a quelque chose de sympa. Ok, donc là vous l'avez compris, avec cet effet de delay, on a créé notre troisième partie qui est la sortie. Donc on a notre introduction, le voice tag, la deuxième partie. Et enfin on a la sortie qui est une sortie en delay que j'aime bien et qui commence en fait à la fin du voice tag. Donc cette fois-ci, si on réécoute une dernière fois. Just enjoy beats. Donc maintenant on va toujours rester dans l'efficace. Le dernier paramètre qu'on va généralement toucher quand on veut faire un voice tag, eh bien c'est le pitch du voice tag. Donc ici je vais baisser le pitch, donc par exemple je vais descendre de demi-ton. Just enjoy beats. Peut-être un demi-ton. Just enjoy beats. Ok, donc dans mon cas, le fait de descendre d'un demi-ton, c'est plus sympathique. Cependant, il existe une autre technique, c'est de dupliquer votre sample. Vous allez le dupliquer juste en dessous, comme ça, en appuyant sur majuscule. Et ici, vous allez faire Make Unique. Donc maintenant, on va pouvoir modifier uniquement celui-là parce qu'il est indépendant du premier. Donc on va faire un double clic. Donc celui-là, je vais le faire descendre carrément d'une octave. Et je vais m'amuser à le décaler un tout petit peu, de manière à lui donner un effet créatif un petit peu décalé. Et cette fois-ci, si on écoute... Just enjoy beats. Donc là je trouve que la voix pitchée un octave en dessous est un peu trop fort, donc je vais baisser le volume. Just enjoy beats. Ok, donc j'aime bien le résultat. Maintenant je trouve quand même que le S à la fin il est trop présent. Just enjoy beats. Donc je vais le rediminuer encore un petit peu avec mon EQ. Je vais le rediminuer un peu plus. Just enjoy beats. Ah voilà, c'est mieux. Bon, maintenant il ne nous reste plus qu'à enregistrer tout le projet. Donc pour ce faire, vous pouvez tout sélectionner, faire un CTRL-ALT-C, lancer un Start. Et cette fois-ci, il nous a créé notre voice tag en haut. Just enjoy beats. Bien sûr, cette nouvelle version, vous pouvez la modifier, soit vous l'adressez à un nouvel insert de votre mixeur, ou tout simplement utiliser les effets rapides, par exemple le fade stéréo, j'aime bien parce que ça va donner un effet gauche-droite. Je l'active, comme ça vous voyez tout de suite ce que ça donne. Just enjoy beats. Maintenant, il ne reste plus qu'à l'essayer sur une prod pour voir si ça passe. Just enjoy beats.
maintenant qu'on a un joli voice tag, on peut l'ajuster comme on veut par rapport à notre prod de manière à la faire jouer dans les temps. Et aussi vous pouvez jouer sur le pitch de manière à l'accorder si ça va pas très bien avec la tonalité du morceau. Voilà les artistes, j'espère qu'à travers ce tuto tu vas réussir à créer ton propre voice tag de qualité. Si tu penses avoir tout compris, lâche-moi ton plus beau pouce bleu, mets-moi en commentaire ce que t'en as pensé. Bien sûr, si tu veux être au courant quand ma prochaine vidéo va sortir dimanche prochain 18h, tu peux t'abonner à la chaîne et activer la cloche. D'ici là, je vous dis à bientôt pour une prochaine vidéo. C'était Enjoy. Salut!